Saludos, djarason dieseis di òktober, Nelson Piar na palabra, manera bo a kustumbrá. Ekonomia i finansas por lòs nan for di otro? Por lòs ekonomia i finansa for di polítika? Por lòs polítika for di kultura? Por los kultura for di biologia? Ora bo wak e konseptonan moderno di siensia sosial, kada dia mas ta buska konkordansa, aliansa, strukturanan nobo pa komprondé e ser humano den su totalidat siendo un ser biológiko, síkiko, spiritual i sosial. Esaki ta nifiká ta un konhunto, un komplehidat di asuntunan humano ku si bo no atendé nan den nan totalidat, bo no por keda kla pa yega na progreso real di e ser humano. Kua ta e problema di e ser humano? Deshumanisashon. Kiko ta deshumanisashon? Alehamentu for di e ser, eksistensia di e kurpo humano for di su funshonamentu den sosiedatnan moderno. Gueranan, kontroversianan, divishonnan ta basá riba interesnan individual di grupo i no den interes total di e ser humano ku ta biológiko, síkiko, sosial i spiritual. Bo por tin kuantu plaka ku bo ke, si bo no kuida bo biologia, bo ta den problema. Si bo cuida bo biologia, bo neglicia otro un parti na integridad humano, bo ta den problema. Ke mente e ta un relacion cu ta parce contradictorio, pero e tin su raiz. Anto ora bo ke goberna, bo tin cu tene cuenta ke hende ta spiritu, e ta mente, e ta economia, e ta finanzas, e ta cultura, e ta universo, Basá riba e fuente dibino di Dios. Esei ta e struktura. Un aliansa hoy en dia entre e parti teológiko e parti sientífiko ta na orden del dia. Mira kuantu desaroyo sientífiko tin, WhatsApp, internet, Facebook, inteligensia artifisial, pero tòg e deterioro humano ta kontinuá. Ta parse ku mas teknologia mas guera, ta parse ku mas guera mas satisfakshon. Pa e gruponan ku ta bende arma, ku ta finansiá, ta parse ku mas empresa tin, mas desaroyo teknológiko tin, mas pobresa tin, ke mende algu ta bayendo robes ku e hende. Anto un hende ku ta yama su mes lider, ku ta pretendé di ta lider, mester ta sintonisá ku e konseptonan global aki. Ora nos papia di global nos ta komprondé ku nos ta parti di un mundu ku asuntu di frontera ta importante pa nashonalismo, pa himno, pa kultura, pa kuminda, pa dansa, folklor. Pero, den e kaso spesífiko di Kòrsou, nos ta haña nos ku hopi kultura, un variedat kultural for di Lejano Oriente, Karibe, Latinoamérika, Europa ta topa ku otro basá riba e nesesidat ku hopi dje migrantenan ta tin i tin tenda di sali for di nan entorno sosial, nan geografia, buska alternativanan, sea debí na gueranan ku ta tene, na diskriminashon, na pobresa, falta di oportunidat, i nos ta topa huntu na Kòrsou. Ora nos bin analisá ta kiko ta yu di Kòrsou, konsiderando ku yu Kòrsou ta esnan ku a nase na Kòrsou, kua ta nos takinan, nos takinan genétiko, kultural, yu di strañero, yu di desendiente di esklabo. Ta bes ei mes mi tin difikultad pa bia si nos papia di yu Kòrsou komo desiente di esklabo. Di hopi yu Kòrsou yunan di hudiunan, arabirnan, hindunan, ku por tabata desendente di esklabo den nan kultura, den nan geografia di akel entonces, hudiunan tabata esklabo tòg. Nan wòrdu liberá for di Egipto basá riba e grasia ku Dios a otorgá nan atraves di e Dies Mandamentunan di Moisés. Nos wak e gueranan ku tin den Medio Oriente. Anto nos tin e ventaha ku den nos pais nos ta konflí ku hindú, portugues, hulandes, venezolano, colombiano, haitiano, hamaikino, dominicano, portugues, arabir y Nan yunan den hopi kaso nase na Kòrsou, nan a kasa na Kòrsou, nan tin pasaporte hulandes, pero ta mene kos ku nos ta kere ku nan no ta Kòrsou. Nos ta bisa nan ta strañero. To ken ta yu Kòrsou? Esnan desendente di esklabo, nos ta tene na dje reparashon pa asuntu di sklabitut i nos no ta komprendé dinámika global. Nos tin un haf abrí pa barku drenta sali, nos tin un geografia nèchi, nos tin playanan bunita, nos tin e kultura hulandes. Hopi di nos a kasa ku latino, hopi di nos a kasa ku hulandes, nos a meskla. Nos yunan ta haña hulandes na skol, kaminda kas bai papiamentu, papiamentu ta un variedat kultural enorme, pa esnan ku por papia bon, skibia bon. I mayoria di nos no por skirbi papiamentu bon, nos no por papia bon, hopi bia nos papia ku tendensia hulandes, depende kon bo a studia, unda bo a studia, nos papia ku tendensia latino, usa palabra na spañó. Ta p'esei mes esnan ku tin bon oratorio na Kòrsou ta e nan ka lesa hopi na spañó. Nos ta importá e palabra na spañó. Anto nos wak e realidat di nos, nos ta bisa strañeronan ta bin traha den hotel, pasobra e Kòrsou no ke traha den hotel. Nos wak nos lidernan te hende nos no ta bon ku ta sintetisá e variedat kultural, e rais kultural di nos pais. Ban kohe por lo menos e famnan di nos lidernan, Don Martina, Libera Peters, Ruggenaath, Pisas, Römer, McWilliam. Bo wak e e famnan so, nan ta mustra bo e diversidat kultural ku tin ku ta hopi di nos ta yunan den promé, di dos, terser grado di emigrantenan tòg. Anto si nos tin e kos ei den nos sanger, den nos espíritu, nos ta lanta den kasnan diferente, mi tata dominikano, mi mama yu di señora di Santo Domingo, ka emigrá di San Pedro Macorís, mi es kasá Arubiana, yu di emigrantenan di República Dominicana ku a su bes a emigrá di isnan di Caribe bai San Pedro Macorís. Yo amo el mayor di mi di dos kasá ta colombiano nasé na Colombia. Mi dos yu di mi promé kasá ta biba na Hulanda, nan a lanta nan fe mucha. Anto nos ta bisa ora ei, ami a studia na Venezuela, mi ta biba na Colombia. Anto nos no ta hasi uso di e realidat históriko aki pa nos krea gran kultura. Anto pa nos krea gran kultura mester tin ta pensa den e konsepto aki di e grandesa di nos kultura. Nos ta e kultura mas intenso, profundo i ekstenso na mundu pa ami. E konfluensia, e kongregashon, e krusamentu genétiko entre e kulturanan ei ta hasi nos gigante. Pero ta manera kos ku nos ta konsiderá ku esnan di otro koló òf esnan ku a bin djafó nan yunan, nan nietonan ta yu Kòrsou. A tene nan teror. Wak Merka, ku tur e lokual tin na Merka awor ku rasismo, ku diskriminashon ku Donald Trump ta hasi, e no por kibra e rais di amerikano. Kubano kasá ku merikano, yunan nase na Merka, italianonan, chinesnan, hindunan. Miami, práktikamente Florida, a wòrdu konstruí, kreá i desaroyá pa kubanonan tòg. Anto, si bo ke gana elekshon na Merka, un ehèmpel, si bo no gana na Florida, bo no ta gana elekshon. Anto meskla Kamala Harris, yu di hamaikino ku hende di Lehano Oriente, di India, wak su kabei, wak Obama, nan si a komprondé e prosesonan aki apesar di tur e diskriminashonnan ku ta tin den pasado i bo ta haña gritonan di historia di pasado manera Donald Trump ku ke kibra e rais, e potensia amerikano, a country of all nations i Kòrsou tin e potensial. Nos tin e kultura hulandes, nos ta komprendé kolombiano, nos ta komprendé venezolano, haitiano, nos ta topa kuné, nos ta papia ku e portugues, nos ta bai chines e kachinonan. Nos ta kumpra elektrónika seki hindúnan i nos no ta realisá ku nan ta biba na Kòrsou, ku nan yunan i nan nietunan ta biba na Kòrsou, nan nase na Kòrsou, nan tin pasport hulandes. Imaginá bo un orkesta sinfóniko ku tur e kulturanan huntu. Dígame e kultura milenario chines. Nos por konsider'é un di esnan mas bieu na mundu. E saber di hudiunan. E saber di arabirnan ku a bin di guera, konstant den guera, wak Siria, Libanon, den problema ku Israel, palestinonan di Palestina, nos wak e gueranan na Ucrania. Nos wak kon kon apesar di tur kos nan no a krea e kolonianan estranheronan ku a imigrá, ku no ta e kaso di hindúnan ku ta reuní ku nan pleno derecho, portuguesnan ku tin asta un iglesia ku nan ta akudí na dje na Sufisant. Biba den Sufisant, nan a traha, nan a chapi kurá, nan a paga belasting, nan yunan nase, nan nietunan, bisnietunan, generashonnan grandi. Enton si nos ke komprondé e proseso kurasoleño, nos tin ku komprondé rais di nos historia. Awor ta pa nos, nos ta bai 30 mei, ku ta esun di koló tin ku manda i nos no ta tene kuenta ki otronan ku tin pasport hulandes ka nase na Kòrsou, esnan ku no a nase na Kòrsou porque nan tin pasport hulandes pa tempu nan pasa eksamen òf dor ku nan tin tantu relashon ku yu Kòrsou ku nan a kasa nan tin pasport hulandes, nan tambe tin mesun derechi ku nos. Anto mientras nos no komprondé e prosesonan aki, nos no ta yega kaminda nos mester yega. E gran nashon ku estranheronan a bini, ku emigrá, nos tambe, si nos ke papia ku ta nos ta desendiente di esklabo, nos tambe ta yu di estranhero tòg? Pasobra esklabonan a nase na Kòrsou, su yunan a nase na Kòrsou. Ke mi wak bon, nos ta un nashon di imigrante, pasobra esnan ku ta riba nos isla promé ku e kolonisadornan yega, e indígenanan yamá indjan malamente, ta nan tabata yu Kòrsou tòg? Ta nan a nase na Kòrsou. Ta nan a kria na Kòrsou bin nan a hui pa forsa di e kolonisador bai den region hopi di nan pa no bisa mayoria a emigra bai Venezuela. P'esei tin hende na Venezuela un ta papia pa mi nan ta komprondé si Falcon ta 12 minuut di un spoorvliegtuig fi Kòrsou. Anto nos wak e kolonia dominikano na Kòrsou, kuantu di nos no ta gusta San Domingo, nos ta biaha, kuantu di nos no ta bin Colombia pa dòkter, kuantu di nos no ta bai Venezuela anda bai kumpra paña, bai hiba oro, bai bende paña, bai keiru, bai hotel, bai Hilton, bai teleferiko, bai Merida. Kuantu di nos Juno ta biba na República Dominicana, na Colombia, tin na Venezuela i na Hulanda. Nos ta plamá rònt mundu. Dia nos komprondé e konsepto aki, nos paña un lider ku por sintetisá e spiritu kultural, históriko, asta genétiko di nos pais. Ta p'esei ta puntra tur ora, Nos tin lider? Nos tin hendenan ku por konvoká? Nos tin ku konvoká e kultura ei. No ta tambú, no ta seú so ta yu Kòrsou, ta esei ta parti outóktono di nos ku tin ke ber ku e sklabitut. Ku tumba ta e e tambú tradusí den sierto nivel di elegansia entre komillas ku ta wòrdu aseptá pasobra tambú tabata prohibí, e tabata protesta hulandes no tabata komprondé. Nos wak nos banda boureñonan, nan a keda ainda ku e étika i moral di e kurasoleño di ántes. P'esei mi ta gusta banda bou enormemente, mi ta sinti e Kòrsou den kual mi a lanta, mi ta sinti e étika, mi ta sinti e amor di tata ku mama. Nan ta bai studia afó, nan ta bin bèk, nan ta keda desente, nan no ta manifestá e frustrashonnan ku hopi bisis nan ka bisa kual ku dashi bin punda. Bin traha pa gobierno, cu a studia accountant, abogado, haña titulo, masha nechi mes, pero ta nos balornan ta haci nos grandi. Un cultura ta wordo evalua pa su balornan, pa su creencianan, pa su solidaridad, pa su forma cu e ta deal cu bida, cu famia. Anto nos a importa tur sorte modelo di convivencia, di kibra famia, di muziek, di arte, y nos ta papia di nacionalismonan abstracto, Falta di hopi kreatividat pa desaroyá, por ehèmpel, un teater nashonal, desaroyá un ekonomia diversifiká, desaroyá e arte di un sinfonia di komposishonnan ku bo ku por sintonisá ku desaroyonan mundial. Nos ta riba un orguyo, mi ta bisa flat falsu, ku yu di Kòrsou, yu Kòrsou mi ta, den Karibe mi ta, nos ta lo mihor di Karibe, esei no ta importante ken ta mihó òf no. Importante ta ki values bo tin, ki vishon bo tin, ki aspektonan di e kultura i afó transkulturashon bo ta fe den dje pa nos ta grandi. Hamas bo ta bira grandi ningando bo historia, hamas bo ta bira grandi diskriminando. Hamas bo ta bira grandi si bo no pensa riba e mundo i por sobre todo. Ku awor ku nos ta den pleno globalisashon, pa dékadanan kaba, nos tin bisiña Venezuela, 30, 40 minuut den avion pa yega Maiquetía, mei ora fo'i Caracas. Nos ta rondoná di un teritorio karibeño. Nos no ta wòri ni ke rubianonan, ke bonerianonan. Nos ta sinti nos superior. Dje superior ei ku nos a inferiorisá nos mes siendo isla e teritorio mas pober di Reino, tòg? Nos mester forma lidernan ku ta komprondé e proseso. Anto pa komprendé e proseso aki nos tin ku bai den Renasementu. Renasementu kultural di unda nos a bini, kon nos a integrá, kon nos tabata den Antias, kon nos ta bai Boneiru, wikènt bai bala diskoteka awor, nos ta bai Aruba, Rubiano ta bin Kòrsou, ta tin fraternidat, konfraternidat polítikonan dje islanan tabata bin Kòrsou. Pa reunionnan den parlamento, aliansanan politico Sint Maarten, Partido Democrat, mep di Aruba, Partido Democrat di Kòrsou, Partido Nacional, avp di Aruba. Nos a perde tur e kosnan aki. Basa riba emocion, basa riba consumismo, caminda ta haitiano ta limpa curao, antes tabata portugues, te colombiano ta cuida hende grandi, e venezolano ta traha all around den construccion. Nos aña nos ta trese pastornan, padernan katóliko djafó pasobra no ta tin e vokashon pa yu Kòrsou pa e prediká. Nos aña obisponan kòrsoureño te último onan aki nos a bin haña un monseñor italiano ku a krese na Venezuela, wèlkòm, nos ta wèlkòm tur strañero. Hopi di nos a lanta pa spañó na kas, hopi mucha a lanta pa portugues, hopi a lanta ta papia otro idiomanan, arabir, hindú. Anto nos no ta kapas pa sintonisá ku otro, traha un un multikulturalidat pa enkuentro, kaminda nan por ta den karnaval, nan por ta den folklor. Chinesnan di hopi kultura, nos por siña fe nan, pero nos ta sinti nos mes superior. Anto e superioridat ei ta un kompleho. Anto for di e superioridat ei, di e grupo ei di kompleho, nos ta mek wak ken ta lider, ken no ta, sin skucha e otronan. E uno i e múltiple manera ta wòrdu bisá den antropologia. Mi ta toka e tema aki pasobra e reflekshon mester ta lidernan nobo, direkshonnan nobo, sintetisando nos historia, skuchando gruponan kultural ku al fin i al kabo ta forma parti di nos nashon ku ta e parti integral di nos nashon ku ta nos nashon. Mi fam ta Pierre, to? Pero mi ta pa franses, mi tin un fam franses ku e fam ta un nòmber. Mi mama ta Mauricio. Su fam tabata Martijn, to mi abuelo a kambia e fam, pasobra e tempu por a kambia fam tantu florin pa lèter bo ta kambia fam. Mi bisabuela, mi abuela materno mi no a conoce ta Filomena Curiel di República Dominicana. Hecho cu mi tin raiz te kemende mi no ta yu Corsou, yu Corsou ta simplemente descendiente di esclavo y nan nos ta equivoca nos mes totalmente. Nos di no, ta nos ta manda, ta nos a sufri, ta nan a tortura nos, tur a bin a bin revuelta, a bin libertad di esclavitud, pero durante e periodo ey di esclavitud bin paki, ta hopi hende a bin djafo bin integra cerca nos. Nan a yuda den ekonomia. Defuntu Laia Capriles hudiu. Hudiu. Nos ta haña den bou. Makamba nan bin bin lanta kompanianan di konstrukshon. Señor Kòrsou nan a drenta den turismo. Invershonnan den turismo. Hendenan ku a studia na Hulanda, ku a kasa ku hulandes, otronan ku no a kasa. E tendensia awor di kasa ku latino, yu Kòrsou ku yu Kòrsou. Nos ta un afluensia, konfluensia asina importante ku si nos konseptualis'é, nos analis'é, nos investig'é, nos ta yega na e gran kultura. Pa bo yega na e gran kultura ei mester tin lidernan ku ta wak lokual bo ta bisa, ku ta profundisá den e temanan, ku ta laga investigá universidatnan, antropologia, sosiologia, sikologia, Un sosiedat kultural kaminda mester habri porta pa nan por manifestá nan mes i konsiderá nan nos paisanonan. Mi tata un nace na Kòrsou, por ehèmpel, pero el a integrá, el a siña papiamentu. Ama nace na Kòrsou, mi tata ta dominikano, mi abuela materna dominikano San Pedro Macorís. Es desir, mama di mi mama ta dominikana. Nos no ta yu Kòrsou. Òf ta e gruponan ku a bini desendiente so di Afrika ta yu Kòrsou, e nan ta e fout grandi. Enton nos ta hunga vengansa ku atake kontra homo blanko, ku Hulanda, ku bringa ku Hulanda. Nos no ta komprondé nos ta un totalidat di desaroyo di akontesimentunan genétiko, kultural, sikológiko, moral, ku si nos para ketu na dje, huntos komo hermanos, Nos lo logra hopi. Anto ta for di e konsepto aki so por sali un lider ku por mobilisá, konvoká, ku ta splika. E ta difísil pasobra diferente kultura den otro ku ke integrá, ku obligatoriamente integrá pasobra mester manda yu na skol hulandes, nan mester siña papiamentu. Hopi hende na Kòrsou ku a bini un ta dominá papiamentu, mester kulturisá, mester papiamentisá. Ke ben ta un trabou grandi, anto mester bin un lider ku por trek e proseso aki, e proseso di renasementu di Kòrsou, e proseso di logra desaroyo wak afó, relashon ku paisnan for di kual e migrantenan a bin di promé generashon awor ta tres, kuater, sinku, seis, ocho, nuebe generashon nan yunan nase na Kòrsou, nan studia afó bin bèk, otro keda afó, nan tambe ta yu di Kòrsou. Anto nos komprendé kico Kòrsou ta, un fenómeno multikultural number un na mundu, nos lo por saka probecho di dje, nos por sintonisá ku paisnan den region, nos ta biaha hopi, nos konosé, nos tin akseso na sierto nivel di desaroyo apesar ku nos ta den problema serio pero bo kompara nos ku region te ainda nos ta sobrevivi, nos tin garantia di bandera hulandes, nos tin pasport hulandes. Dikon nos no ta traha riba e konsepto aki? Mientras no traha riba e konsepto aki, no modula e konsepto aki, no investiga, no dokumenta, no bibliografiká, no estatisa, nos lo no por sali afó. Pasobra nos ta un conglomerado di diferente cultura cu tin cu bay crea gran cultura patriotico di nos nacion. Mi ta kere asunto pais Corsou, mi ta kere den nacion Corsou. Doctor a mire, Fenyon Ker a mire, Ciro Kroon a mire, Maria Liberia Peters ta mire. Ke a pasa cu a bin un bashi cu esnan cu a bin despues no ta mire. Y si nan mire nan ta mire parcial. Si nan mire nan ta mire komo un obligashon ku e asuntu di sklabitut. Mientras nos keda laba nos mes den wasmashin di sklabitut, nos no ta komprondé esnan ku a bin yuda nos desaroyá nos pais ku nan yunan, nan nietonan, bisnietonan, tatarnietonan tambe ta biba Kòrsou. Biba Kòrsou ta nifiká biba nos kultura. Biba Kòrsou ta nifiká adelantá, avansá pa nos yega n'e gran kultura e isla di gigantenan. Mi ta invitá nos lidernan òf esnan ku ta pretendé di ta lider, bai mas leu ku nan nanishi, bai mas leu ku nan koló, bai mas leu ku nan reis. Al fin i al kabo, humanidat ta un koló tin, e koló yama ser humano, prinsipio, étika i moral. No ta importá bo posishon, no ta importá bo religion, e base ta mankomunidat, sentido komun, Pa nos tin un komunidat di vanguardia ku mundu respetá ku apesar di nos tamaño chikitu, 72 kilometer di largu, kuasi e 44 kilometer kuadrá, nos ta mustra mundu ku nos por. Nos tin tur kos na nos fabor, falta e lider òf lidernan pa trek e pais den bienestar, den konfluensia, konkordansia, pa nos tin un sentido komun i mustra mundu Manera sierto tumba ta bisa letra ta menshoná ta ken nos ta. No. Nos tin ku mustra mundu ken nos ta. Mundu mester sa di nos sin ku nos mustra nada. Nan ta sinti e presensia di gran kultura den Karibe, e kultura di Kòrsou. Ban pa nashon Kòrsou, rumannan. Te mañan ku Dios su poder.